Mi nòmber ta Gwendeline van Trit-Royer. Awe nos bèrdat ta sigui ku nos proyekto di skol i esaki ta di nuebe skol i nos Quota ta bezig ku e proyekto aki pa konsientisá e muchanan. Nos ta hopi kontentu ku e muchanan ta reakshoná i tur pueblo, nos komunidat, please kòrda kuida e oido, stima boso mes. Nos ta den tur parada, nos ta bende nos earplugsnan. E ta un florin pa hende grandi, un florin pa mucha. Nos tin esun ku bo ta usa atrobe, esei ta dos florin. Pero nos ta presente den tur parada pa yuda bosonan ku esaki pa kuida bo oido. Ademas di esaki, nos di Kouta tur e plaka ku nos haña ta bai bèk den proyekto di komunidat. Huntu nos tur por kuida nos oido. Nos ta den e bario di Nort aktualmente, konsientisando e muchanan riba kuida nan oido, no solamente pa karnaval, pero durante ful aña. Dus durante si nan ta usando nan earbuds tambe pa no game ku nele muchu, pa no traha suerte ku nele i sigur no pega soño ku bo earbuds bisti. I durante karnaval usa bo earplugs asina protehá bo oido pa e durante e periodo di karnaval. Danki.